Adishatz a totas e a totis e planvenguda dins la vòstra edicion occitana. Una edicion que serà un pauc particulara, puèi que vam parlar mei que mei d'escritura. Nadau s'aprèssa, doncas vos vam prepausar quauques idèias de presents de darrèra minuta, mès prumèr parlem d'un sistèmi d'escritura plan particular, lo braille, qu'a hestejat enguan los 200 ans. Marie-Louise Fiche, Saint-Nicolas-de-la-Grave, collectage. En 1825, lo francés Louis Braille inventèc un sistèma d'escritura tactila. Lo principi, cada letra de l'alfabet latin se pòt transcriure damb una combinason de sièis punts, en tot permetre de hèr 63 caractèrs diferents. Ara ne siem mai, plan mai, çò que ara, amb lo braille informatica, siem passat de a uèch punts e quitament a 10 punts, per aver mai de possibilitat de far, de marcar de causas diferentas. Çò que dal temps de Louis Braille, per exemple, lo W existava pas. S, T, correction, C, L, A, R. Aquí. Per ieu, lo braille numeric fuèt una revolucion, subretot quand òm vòl escriure. Quand òm s'acontenta de legir, i a pas de problèma. Mas quand òm vòl escriure, m'a cambiat completament la vida. Lo numeric es una aisina de mei pus avugles, mès lo papèr a pas encara dit lo son darrèr mot. La femna, uèi, es en relèu. Leona es una lectora deu braille, li agrada de s'esbadir en tot cabussar dins las paginas d'un libe embossat, valent a díser estampat en relièu. I a una autra relacion amb lo libre. Siem a, cadun va a son ritme. Podèm tornar enrè, avançar, e apèi i a una intimitat amb çò que lisèm, legissèm. E avètz imaginat de n'aver pas de libre, perque los avugles n'aurián pas de libre per eles, en papièr. Mès l'edicion d'un libe en braille còsta car, entre 700 e 900 èuros en mejana. Alavetz, dempuèi 2023, lo Centre de Transcripcion e d'Edicion en Braille de Tolosa a decidit de vénder los libes aus particulièrs au medish prètz que la version estampada pus vesents. E per finançar aqueris obratges, l'associacion a duas activitats lucrativas, la produccion de reliuats de contes e tanben de jornaus per las collectivitats localas. Vous avez l'œil, hein ? Avec tout l'accès au numérique, c'est vrai pour les voyants, c'est vrai pour les aveugles. Bien, ces activités, journaux, relevés bancaires, tendent à diminuer. On a moins de demandes, si vous voulez. Mais ça nous permet encore de fonctionner. E ende adujar lo Centre de Transcripcion e d'Edicion en Braille de Tolosa, dus libes son estats editats en estampatge classic, La clé des possibles, escrit per d'autos andicapats visuaus, e Le Pire des Noëls, per la Ligue de l'Imaginaire. A quauques jorns de las hèstas, hasèm una uelhada sus quauques obratges que poirén trobar una plaça au pè de l'auet de Nadau. Per nos hèr conselhar, sèm anats a Murèth, dins la libraria de Mariu e Coralia. Aquiu i a un rai dedicat a l'occitan, dins lo quau Mariu nos a aprestat una seleccion. Fiòc de violéncia, quand los òmes an desmembrat la paraula e que ressondís sonque lo canon. Per començar, a causit lo tòme 2 de La poesia de noste de Paulina Kamakine. A fait lo primièr tòme de Paraulas de hemnas, a cambiat de maison d'edicion, e donc lo tòme 2 es arribat. Es un pauc coma lo primièr, organizat en region, e per cada poetessa i a una pichoneta biografia e lo poèma en occitan. Per qui es? Per un amigo. Un amigo, oh. Ouais. Lo segond, Musicas d'Occitània, es paregut a la debuta d'aquesta annada. Es, ben, coma de costuma, un polit trabalh de collectatge de Daniel Loddo sus las musicas d'Occitània. Donc, dedins, bon, i a, coma de costuma, un fum de tèxtes, mas tanben d'illustracions que van melhorar la compreneson del tèxte e de l'idèa. Donc, es sus los instruments e la musica. per acabar, Nadau, Nadau, un libre en francés, mas la prefàcia es en occitan. Un polit libre a las edicions Sud-Ouest, belèu per vos far un present de los bèls. Podètz vos ofrir aquel libre que retraça tota l'istòria de Nadau. Hòp. E ende completar aquesta seleccion es la presidenta deu Ceucle Occitan Setòri que pren lo relai, puèi que l'associacion ven tot just de hèr paréisher lo novèl Almanac Setòri edicion 2025-2026, un libròt de qui evòca l'identitat rica de Sèta e de l'estanh de Tau, capvath lo son patrimòni escarraunhat per la gentrificacion. Ensajam de dobrir a de questions de societat, a de questions occitanas, evidentament occitanas. Donc i a un pauc d'istòria, i a un pauc de toponimia, i a de quetron, que disen en francés de coup de gueule. I a un pauc de tot, eh? E i a tanben d'artistas, çò qu'es essencial, nos sembla. E per hèr víver la cultura nosta, çò d'essenciau tanben es la literatura. Alavetz per Nadau, gausatz la lectura en occitan. E atau s'acaba aqueste jornalet. Mercés de nos auger seguits. L'edicion occitana, tant com lo magazine Viural País, tornaràn lo 11 de genèr. E en tot esperar, podètz tornar trapar totas las nòstas emissions sus la plataforma France.tv. Adishatz, bona serada e bonas hèstas tanben!